Bonjour et bienvenue. Moi, c'est Lakshmi et lui, moi, c'est Udesh. Et nous sommes les propriétaires de Pure Vegan Corner. Donk, nou koumans Pure Vegan Corner lane dernier. Nou ti pe fer enn food delivery service. Ok. Kot nou prepar bann personn zot repa, lerla nou al livre zot. E nou ti toultan anvi ouver nou restoran. E set ane si, nou resi gagn lokazion, nou ouver nou restoran a 9em Mil Triolet. Pure Vegan Corner, se nou bebe ki nou kree, nou pe grandi li peti a peti. E nou tien li vreman a ker parski li enn tipe reprezant noumem e nou mod de vi veganism ki nou fer toulezour. Restoran la, li ouver le 28 septanm 2022. Spesifikman bann repa vegan isi. Normalman, nou fer bann sushi, bann burger, bann gluten free soba noodle. E nou fer osi bann gato, bann deser. Nou fer bann bwason, bann mocktail plito. Anfet, se bann zafer ki noumem nou kontan manze. Ok, super. E nou ti toultan anvi fer dekouver a tou lemond ki nou fer e inpe lor veganism. E nou ti pe anvi fer zot osi kone ki li pa difisil pou manz vegan e res an bonn sante. Anfet, nou toultan pe fer bann nouvo pla, koumadir, nou servi bann nouvo ingredian, bann ingredian lokal sirtou. Nou servi sa, nou esey fer bann nouvote. Pandan le weekend, sirtou, nou met bann ti special menu koumsa. E an term bann deser, nou fer bann gato laniverser. E la, pou linstan, nou pe esey fer bann trial, koumsi nou pe fer bann cheesecake vegan. Nou pe mem travay lor enn bann ice cream, bann sorbet vegan, ki nou pe anvi propoz nou bann klian tre biento, avek enn tipe bann signature cake ki osi nou pe travay. Koumsa, li pou zis available kot nou e li pou inik dan lafason ki nou prepar li, tou 100% vegan. E nou met osi bann post sur Facebook e Instagram pou fer bann personn kone ki nou ena available. Donk, se enn mesaz ki nou ti pe anvi fer pase e se atraver nou bann repa ki nou pas sa mesaz la, ki nou pa bizin touy bann zanimo, nou pa bizin fer dimal a laplanet, ki nou kapav nouri nou. E nou invit zot tou vinn dekouver nou lakwizinn a Pure Vegan Corner. Vinn dekouver lasante dan lasiet. Mersi.